Mae'r siopau i gyd yn llawn o ddillad sequins ar hyn o bryd. Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wisgo'r rhein. Does dim rhaid i chi wisgo gwisg gyflawn o sequins, fedrwch chi ddefnyddio atodion sequins yn unig. Peidiwch â bod ofn cyfuno dillad sequins mewn gwahanol liwiau, fel arian a du. Mae bob seleb werth ei halan yn gwisgo'r edrychiad yma ar hyn o bryd. Cyfunwch yr edrychiad yma efo dylanwad yr 80au. Fedrwch chi wisgo sequins ar gyfer y dydd neu yn y nos. Dyna ni, sut i wisgo sequins.